Strike kedua. Nah, Gus. Ikannya, Gus. Rokok dong. Gak apa-apa. Strike kedua. Strike kedua. Itu udah monster sini ya, Pak ya? Monster kali udah. Monster kali udahan. Jadi nggak usah ditanya pancingan kami hari ini bakal besar seperti apa. Itu paling besar kali dari Itu udah besar kali tuh. Udah monsternya di sini ya. Mata Bapak ada, Pak. Strike ketiga. Pelampung Gus. Pegang. Taruh lah. Pegang lu. Terus kok bingung ya kan? Aku gimana megangnya? Bang lu tuh udah mantul-mantul loh. Belum tenggelam kok. Udah dibawa-bawa kok ini. Belum, masih titil itu. Kena? Belum. Tadi ada dirt gitu loh, Gus. Gua angkat. Lepas, guys. Guys. Tengok pelampung kita. Tuh, cantik kan? Sedap kali itu. Itu namanya kalau bahasa sini namanya markantul. Uluk masih tongong di depan gulu harus tanya. Enggak tong. Kita mancing jarang di tong, di paret. Ikannya galak bener cuy. Wah. Boy. Terlalu besar sekali untuk hari ini. Tapi alhamdulillahnya untuk mengurangi obat stres yang semalam. Lumayan lah. Tahu makannya kalau dapat guys. Ikan ajaib. Tuh, ini kan monster ini. Aduh, nyemplung. Lepas. Kayak gitu. Auto release ya. Langsung ya. Kan lu. Dibiarin aja lu, orang belum diberakkan kok. Itu diberak kenalnya. Iya bodoh. Ayo. Matamu berapa? Besar matanya. Berapa? Nah, ini gini-gini gitu. Nah, Enggak. terkenal matamu. Bodoh lah lo, bisa kali. Ini mata nomor 7 itu kena. Wah, kalau 2 pancing bingung guys. Masa pakai kayak jijik kalian denger ya sumpah. Guys. Kita ini orang kerasaan, bukan orang daerah-daerah yang ngomongnya lo gue. Ayap 5 lah. Pancing 2 bingung nggak? Betil gitu loh. Itu pun nggak dapat. Titil saja. Itu masih kecil-kecil yang keluar. Berarti setelah kita nyari anaknya nanti mamanya nyariin. Tapi sudah pada keberatan gitu. Oh jelas guys, anjing besar kali. Mana? Itu bro. Keberapa ini? Itu udah nggak usah dihitung lah Gus, kayaknya capek kalau bakal kita di sini ngitungnya dari 1 2 3 4 5 6 7 8 sampai sekiannya. Ya kayaknya bakal betah di sini karena di sini kayaknya banyak kayak kolam.
Kan udah digeser loh vlognya. Nah, kan? Tapi gitu kan ya. Kan monster nih. Kan monster. Oh, hilang pelampungnya. Kok kayaknya punyamu aja nih makan dia tadi ya. Dorok tangannya cuy. Dorok. Lumutan. Ada apa sih namanya? Apa sih dibilang ternak besi? Apa bukan besi? Kayak karat gitu airnya. Solar. Oh, dapat lagi sekawan anjing nggak coba? Alah. Auto rilis. Auto rilis bro. Udah di tangan auto rilis coba. Sakit loh. Pikirlah. Oh, selamat. Oh masih selamat bro. Masih selamat ya. Kenapa ini saudara kok? Pelampung yang segini besarnya udah belum bisa nyangkut. Bisa tenggelam loh pelampungnya besar gini. Kasar. Kali kontol. Merah bang, gift. Kan gift bro. Hihi, kan gift nih. Nih, kan gift boy. Hihi. Kan gift ya. Jago ah. Jangan bilang auto release ya. Bisa dapat kan gift ya. Oh, bisa lah. Kasih dulu kue. Ini dibilang doa juga dari Oh, rezeki anak orang soleha. tua. Rezeki anak soleha. Dia umpannya cukup cacing darat. Dah. Tapi ya kalau perlu bawa Pelet di sini untuk tuh bawa taburan. pelet Pelet taburan. untuk taburan. Ini yang punya tangkahan sebenarnya cerewet. Cuman karena ini hari Minggu, kami diam-diam, gak ada orang di sini, jadi kami mancing di sini. Oke, Mancing di sini hari Minggu. hari Minggu di sini mancing. Boleh mancing, jangan nggak boleh nguras ya. Jadi Apalagi kuras jalan. ya. Apalagi di jalan jangan atau pernah. nyetrum, dilarang di sini. Lampungku tuh. Nah, kayak gini lah contohnya. Yang ditapat tuh masih segini bro. Kena kamera. Ini bro. Semoga aja monsternya keluar. Nah di sini ada ikan lelenya gitu. Ada. Ikan lelenya sebesar betis saya ada. Karena yang pernah dapat manusia laknat satu ini dia pernah dapat. Itu 2 orang lagi. Saking lawannya besar kali bro. Best untuk strike hari ini. Bukan nggak capek sih sebenarnya, capeknya ngangkatin gitu aja. Ikan kecil, Lampung mau dibawa jalan-jalan bro. Nanti Mau ke Carrefour deh tuh be. bukan bodoh, nanti ditariknya keluar Danau Toba sana, bak mati kok. Gak ada Wak, kami mancing-mancing gitu Kami aja, nggak ada Wak, kami mancing-mancing aja Wak. Iseng-iseng Wak. Ngamuk dong. Wah, ternyata segini bro ikannya. Tuh, pokoknya tetap ikuti terus jejak bersama. Gak ada Wak. Kuding. Jangan Wak. Jangan Wak. Ampun Wak. Ampun Wak. Enggak lagi Wak. Ngomong, kuding. Monyet. Jangan pakai monyet lah Wak. Galak tapi Wak. Wak di sini banyak ikannya loh Wak. Jangan galak? dimarahi lah Wak. Panggil lu Bang. Jadi tekan Wak. Payung barang kan lek kowe. Main nggak panasan loh Wak. Mosok. Guys, Lumayan kasar. Pokoknya ngomong kuding. jangan lo Wak. Di sini ikannya banyak Wak. Jadi malahi lah Wak. Wak ikut mancing aja Wak. Sabar Bang. Di sini mesti dibawa dulu ke Danau Toba sana baru ditarik Bang. Iya. Kalau cuma dititik-titik gitu. Aduh. Ngomong, kalau nyuwong, barat nyuwong. Tembak nih kau.
Kena. Oh. Oh, seru. Berat kan, Bang? Berat. Gemuk ya. Berat dapat besar, kecil terus dapat. Ikan salmon. Salmon tol. Kok kayak sungai Amazon ya kan ikan salmon. Iya. Auto rilis lah. Belum tuh Gus. Bising kali loh. Mungkin buang benang ya. Itu kan Ya biar loh, itu belum dikenakan sama dia, belum kena. Benak lagi. itu benang itu. Bising kali. Nanti kan banting gitu. Wah, bukannya besar-besar kali nih yang makan. Ya, tapi kan makan tulnya itu. Kok bau amis tangan gue? Semalam belum bau amis tangannya. Mancing mesti rapet-rapet gini. Ya bang, yang datang tuh abang tadi di tengah-tengah tuh ngapain coba? Yang jadi masalah tuh abang datang terus tiba-tiba langsung di tengah coba. Mau apa iya? Kayak nonton bioskop. Mana testingnya coba? Cacing ini bang, jatuh. Lah, cacing. Apa usaha gitu loh. Apa-apa lu enggak mau usaha ini. Apa aku ngejadikan mancing. Aduh, besar nih. Alah, besar Gus. Terus. Main itu terus. Aduh. Besar Gus. Udah terus, terus. Main kembalinya. Apa ini belum mata orang mampu tuh. Sekali Gus. Tertipu, aku tertipu. Lagi. Merah warnanya jauh. Merah, tahu? Merah gitu apa coba? Nila janda itu jinsunya. Ini juaranya itu. Itu terkontaminasi sambil cuci tangan. Cuma nggak ada cuci tangan anjing. Kok aku pula kok salah-salahkan. Rezeki anak soleh, sholat nggak pernah kok rezeki anak soleh. Jorok kali apa? Narik banget. Oh iya, jember Terus dalam tadi kok. Untungnya benu nih. Jorok kali. Orang biasa aja lah kalau ngejek orang itu kok mesti kali narik tut gitu. Paling besarnya tadi lu lepas. Semangat deh. Terbuai aku seakan terbang melayang, namun kini engkau menghilang sendiri lagi, menjanda lagi, janda 7 kali. Biar enggak tolong Wila bisa ya? Tolong diam. Tolong diam. Wah. Gelap itu. Sap. Waduh, wasar kali itu. Bos. Wah lah bang. Belum enggak. Itu siapa ya tuh? Anjing Anjing lu, bang. Buka aja Ben. Lepas kok Ben. Alhamdulillah. Pembotong ya. Ikan kamu dimakan. Dapat 5 kali, 6 kali masih ketawa oh ya kan. Narik-narik aja ya.
Orang lagi ya. Auto release. Pasar nih. Strike. Alah. Auto release. Auto release. Gimana perasaannya, Pak? Gimana perasaannya, Pak? Ketika ikan Anda hilang. Masih strike lagi. Nama Facebook Abang apa, Bang Jack? Bilkis. Nanti kita tag ya. Yang mancing itu ada di apa? YouTube. Ada di YouTube kan? Iya. Ya iyalah. Nah, gini hasil pancingan hari ini. Ada ikan lelenya juga ada deh, Gus. Venus. Langko linu wak caping langko. Jos, kita pulang. Kemana? Pulang ke asalnya. Berangkat.